Selam. Bugün Alicia Keys ve kocası Swizz Beatz'in okyanus kıyısındaki evine bakacağım. Sanat eserlerini inceleyeceğim evlerindeki. What's up? Hey D, how are you? I'm Mrs. Dean, Mr. Dean right here. and we want to invite you into our home. Come. Coming to the Zaza. Zaza. Alicia'nın kocası Doğu Anadolu'ya selam çakıyor olamaz diye düşünüyorum. Zaza ne demek? Evin kokusu değişti bir anda. Bir anda ev değişti bir anda. Evinize geliyorum. Evet, bu eve kesinlikle giderdim. Bu eve giderdim. Bu eve kesinlikle giderdim. Ben gelmeden evi bir havalandırın. Malum za. Bir de misafir olmayınca örtü mü örtüyorsunuz? Kahve içilmez, çay içilmez, leke olur hep kanepeler. Bir koltuk kılıfı lazım buraya. Alicia, bir koltuk kılıfı. Çoluk çocuk mahvedecek koltukları. So we're in the formal dining room. This is also the family room. That's what I love. It's a beautiful structure, but it's also quite casual too. You know, this is a beautiful space. Also, the view is beautiful. We can open the doors and dine outside as well. We can play. We can jump in the pool. It's a very open type of way. Open living. Super fun room. We have our amazing Derek Adams here, which is occupying the entire wall. And it's so beautiful because we get to see kind of the fun of swimming and having a good time. We know we're right on the water, so it fits into... It felt like it's like a family portrait of our family. Never really seen black people swimming in pools too much, so that piece was like real strong for the living room. Burada Zaza'nın ne dediği çok önemli. Siyah insanları havuzda yüzerken görmüyoruz diyor. Haklı. 90'lara kadar siyahların deneyimleri tek tip şekilde tasvir edildi. Romare Bearden'ın Cotton Workers eserinde güneyde pamuk tarlalarında çalışan siyahlar ya da Kara Walker'ın köle Afrikalıları ve beyaz efendilerini betimleyen sahneleri. Faith Ringgold'un kanlı American People Series adlı eseri. Siyah sanatçıların en ünlü eserleri siyahların acısı ve ıstırabı üzerine, baskıcı, ırkçı yapıyla ilgili. Sanat kurumları acı verici tarihi anları ölümsüzleştirmek için siyahların eserlerine başvuruyor. Günümüzde özellikle genç, yeni sanatçılar siyahların sevincini temel alıyor. Siyahların deneyimleri kölelik, sömürgeleşme, ayrımcılıkla sınırlanmıyor. Özellikle böyle figüratif, siyah insan vücutlarıyla dolu resimler yaparak sanat tarihini yeniden yazmayı amaçlıyorlar. Sanat tarihi kitaplarında siyahlar hep hizmetkar olarak görünür. Van Dyck'ın 1634 tarihli Lorraine Prensesi Henrietta'nın portresinde soldaki hizmetçi. Manet'in ünlü Olimpiya tablosunda çiçek taşıyan hizmetçi. Bu hizmetçiler yerine eğlenen, rahatlayan siyah bedenler çiziyorlar. Siyahlığı sanatta ana akım haline getirmeye çalışıyorlar. Adams da siyah bedenleri kübist estetikle, geometriyle birleştiriyor. Bu yalnızca çok yönlü yüzler, figürler anlamına gelmiyor. Aynı zamanda deneyimin, kişilerin de çok yönlü olduğunu vurguluyor. Siyahların acı çeken zayıf görüntüsüne alternatif bir görüntü yaratıyor. Yalnızca Derek Adams değil, siyahları suda eğlenirken, rahatlarken gösteren başka çok ünlü bir eser var. Kerry James Marshall'ın Pastimes, golf oynayan, kriket oynayan, su kayağı yapan ve gölde motorlu tekne süren üst sınıf siyah bir aileyi gösteriyor. Bu tablo 21,1 milyon dolara satıldı ve yaşayan siyah Amerikalı bir sanatçının eseri için ödenen en yüksek fiyat oldu. Ve rekorlar kıran bu müzayede de ön sırada Swizz Beatz za oturuyordu. Yani siyahların neşesini konu alan bu tablolar dönüyor dolaşıyor. Swizz Beatz'e neşe veren yatırımlara dönüşüyor sonunda. Zaten açık arttırmada da tuhaf gülüyordu demişler. Eline koluna sahip çıkamıyormuş. Kolunu kaldırıp fiyatı arttırıyormuş sürekli. Ay yazık, o Alicia ne çekti bundan? Gül gibi kız, ziyan oldu, perişan oldu çocuğun peşinde demişler. Alicia kazandığı Grammy'leri satmış yedirmiş. Adamın pis alışkanlığına yetmemiş ama. Annemin altın bileziklerini, çoluğun çocuğun rızkını harcamıyorum. Tablolardan kazanıyorum, za'ya gömüyorum demiş. Hip hop yıldızı, koleksiyoner, zacı. Al sana çok yönlü siyah deneyimi. Her an cancellanabilirim. Hani o duyguyu bilir misiniz? Her an cancellanabilirim. Her an. Yani şu kadar kaldı.
Şu kadar. We have tastes and pieces of, African art and different pieces all over the world that are a part of this room. I love that for it. It just feels like it's a mixture of a lot of different cultures. Şimdi Alicia'cığım bir gerçek ol. Be real for a sec Alicia. Dünyanın her yerinden eserler yok. Afrika kökenli masklarınız var. Şu yine Afrika kökenli bir heykel. Bir de Suudi Arabistan'a dair bir kitap duruyor ortada. Çok yersiz. Bu siyah Amerikalıların Afrika'ya dair fantazilerini ne yapacağız? 3-5 mask koyunca Afrika ile gurur duyuyoruz, kökenlerimizle gurur duyuyoruz demiş mi oluyorsunuz? Yani şu kadar kaldı. Şu iki maskeden soldaki çok tanıdık. Picasso'yu anlatırken Avrupalı sanatçıların sömürgelerden gelen masklardan etkilendiğini söylemiştim. Jacob Epstein'in koleksiyonunda bulunan Frank heykeline çok benziyor. Tabii bu maskeler dekoratif amaçlı olabilir, modern eserler olabilir. Yani tamamen orijinal, ritüel maskeleri olmayabilir. Bu maskların hakkında konuşmadıklarına göre nadide parçalar değiller, dekoratifler. Salonun ortasında bir Dimba heykeli var. Dimba figürleri genellikle bir performansın parçası, kostümün bir parçası. Gerçekten Afrika deyince aklınıza gelen ilk şeyleri doldurmuşsunuz eve. Bir de çocuk getirseydiniz, ha? Angelina Jolie gibi Afrika'dan çocuk getirseydiniz, masklarla birlikte sergilerdiniz, arada havuzun yanında ritüel yapıp maske taktırırdınız, o Dimba heykelini giydirirdiniz ona. Çok ağır konuşuyorum ama Alicia ağır konuşurum. Bu Amerikalı siyahların hiçbir şey bilmediği, gidip görmediği topraklarla, Afrika'yla bağ kurma çabası çok yüzeysel. Orada bir Afrika var uzakta. Gitmesek de, Frank halkını bilmesek de, o Afrika sizin Afrikanız değil, o köy sizin köyünüz değil Alicia. Have you ever Africa Alicia? Amerikalı siyahların Afrika'ya dönme, köküne dönme fantezisini 20. yüzyılın en önemli liderlerinden sosyolog, tarihçi, yazar Dubois ifade ediyor. Amerikalı siyahların doğum, vatandaşlık, siyasi idealler, dil ve din açısından tamamıyla Amerikalı olmadıkları fikrini ortaya attı. Onların ne Amerikalı ne de Afrikalı olduklarını, ikisinin karışımı olduklarını savundu. Amerikalı siyahların Amerika dışındaki siyahlarla doğrudan bağlantılı olduğunu savundu. Yıllar sonra Malcolm X, siyahların Afrika'ya gönderilmesini ve kendilerine ait bir vatan kurulması gerektiğini savundu. And all of the world powers got together, the white world powers I should say, got together and helped all of these white Jews to establish a separate state in the heart of dark-skinned people's territory. And if white people can get together and let other whites, help other whites to establish an independent nation right in the midst of dark-skinned people, and then we don't see where white people should be so much against the Honorable Elijah Muhammad's solution, not of setting up an independent dark nation in white people's property, but he's asking the opportunity to set up an independent nation on our own continent. Let us leave America and go back home among our own people on our own land and set up our own independent society. Yalnızca siyah liderler değil, Thomas Jefferson'dan Lincoln'e beyaz liderler de siyahlar Amerikalı mı, Afrikalı mı sorusunu sordu. Jefferson, siyah köleler özgür olacaklar, bu kaçınılmaz. Ancak eşit derecede özgür olan iki ırkın aynı hükümet altında yaşayamayacakları kesin bir gerçek. Tüm kölelerin eşit olduktan sonra özgürleştirilmesi için bir plan önerdi. Siyahların özgürleştirildikten sonra ülkeyi terk edip Afrika'ya yerleşmelerini öngörüyordu. Bu Afrika'ya dönüş planı başlangıçta beyazların siyahlar için hayal ettiği bir fanteziydi. Amerikalı siyah gidecekti, Afrikalı siyah sömürecekti. Şöyle duracakmış Afrika'nın girişinde. Koca kıtanın tek bir girişi varmış ama tek kapısı varmış. Kapıda duracak, ufka bakacak. Tabii oralar hep tutluk. Buralara hep internet kafe yapacağım demiş. İnternet kafe, otopark, buralara hep mis gibi olacak demiş. Kalan arsaları da satıp tablolara yatıracakmış. We do own the largest collection of Gordon Parks, and so we're very proud of that. This is This one such right a here, special one. this one spoke to the living room. It's like to mix the photography, and with the furniture, it just felt like the perfect mix. Gordon Parks eserlerinden oluşan büyük bir koleksiyonları varmış.
Hatta en büyüğüymüş. Boşuna çoluğun çocuğun rızkını açık arttırmalarda yemiyormuş kocası. 15 çocuklu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi ve kendi kendini yetiştirdi. 1949'da Life dergisinin ilk siyah fotoğrafçısı oldu. Kamerasını Amerika'da sevmediği şeylere karşı bir silah olarak gördüğünü yazdı. Yoksulluk, ırkçılık, ayrımcılığa karşı. Irksal ayrımcılığı yansıtan bir fotoğraf bu gördüğümüzde. Colored Entrance, renklilerin girişi yazan bir tabelanın önünde siyahi bir kadın ve çocuk duruyor. Yalnızca bina girişlerinin değil, mahallenin, sağlık hizmetlerinin, eğitimin, işin, ulaşımın da ırklara göre sistematik olarak ayrıldığı bir dönem. And I love this Nick Cave. I actually think my favorite thing about the Nick Cave piece is just how it's so shockingly detailed and all of these amazing Shout out to buttons Joanna in from the Jack piece. Shaman for hooking this up. Incredible, incredible. Bu eser Nick Cave'in devam eden Sound Suite, ses kıyafetleri serisinden. 90'lardan beri farklı materyaller, oyuncaklar, saçlar, düğmeler kullanarak bu kostüm heykelleri yapıyor. Bu heykellerin kimliği gizlediğini, ırk, sınıf, cinsiyet kavramlarını karıştırdığını söylüyor sanatçı. Bu şekilde bir koruma sağlıyor giyenlere. Pikachu kostümü gibi diyebiliriz. Giyen bir anda hem aşırı görünür oluyor hem de anonim oluyor. Dünyanın her yerinde kolluk kuvvetleri tarafından hedef alınan kişileri temsil ediyor. And then Miss Jordan Castile is so special. I just love how she's sitting in this room with us. Like Yes. it's like everybody's in the room with us. It's also thought-provoking, and I think we love to do that with the art. Yes. Jordan Castell kim? Bu kim? 89'u mu? Çok genç. Bu ikilinin sanata yatırımı büyük Alicia ile kocasının. Gordon Parks koleksiyonlarından belli. Jordan Castell gibi çok genç bir sanatçının ne işi var burada? Değerli mi Jordan Castell? 150 bin pound ve 200 bin pound arasında fiyat tahmini var. 233.100'e satılıyor. Çok üstünde. Genç sanatçılarda bu gördüğümüz bir şey değil. Self Portrait 60 bin ile 80 bin dolara satılır denmiş. 237.500 dolara satılmış. Bu hiç doğal değil. Başka eserleri hep mi böyle? 350 bin ile 550 bin arasında bir şeye satılır demişler 2021'de. 687.500'e satılmış. Çok şüpheli. Çok şüpheli. Hani esere bakıyorum. Eserde "It ain't about black or white because we're human" yazıyor. Siyah ya da beyazla ilgili değil çünkü biz insanız. Black Lives Matter'la doğrudan ilişkili bir ifade. Siyah hayatlar önemli. Black Lives Matter sosyal bir hareket. Polis şiddetine, ırkçılığa ve siyahilere yönelik şiddetle mücadele eden bir hareket. Hatta buna karşı olarak White Lives Matter, beyaz hayatlar önemlidir ismiyle başka bir grup çıktı. Beyaz hayatlar önemlidir deyince aklıma geldi. Dünya Savaşı başlatan liderleri yan yana koyalım. Stalin, Hitler, Churchill, Lloyd George, İngiltere Başbakanıydı Birinci Dünya Savaşı'nda hatırladığım. O vurulan veliaht vardı. Avusturya Macaristan varisi. Bir de bir Frederick falan olması lazım. Almanya malum. Kaiser Wilhelm. Soğuk Savaş'tan John F. Kennedy'yi alalım. Khrushchev'i alalım. Bir de portakal koyalım. Tıpturuncu bir sırat. Evet. Tahmini fiyat ne olursa olsun en az 500 bin istiyorum. Ben de gencim Jordan. I need money Jordan. Derek Adams'ın eserinin fiyatına bakmadım. Bu siyah figüratif sanatçılarda yaygın mı? Son yıllarda fahiş fiyatlara satılma, spekülatif fiyatlara hatta satılma. Yoksa bir tek Jordan Castell'e mi has? 100 bin ile 150 bin dolar arasında tahmini fiyatı bulunan bir eser 250 bine, 600 bin ya da 800 bin Hong Kong doları değer biçilen eser 1.437.500 Hong Kong dolarına. Hepsi tahminden yüksek fiyatlara. George Floyd'un öldürülmesi, Black Lives Matter hareketinin adalet isteği önemli. Hepimiz farkındayız. Ama bu harekete gönderme yapan Jordan Castell'in eserine bakıyorum. Farklı, etkileyici ya da cüretkar değil. İncelikten yoksun.
bariz ki sanatçı kendini kanıtlamadan yüz binlerce dolara satılmış. Eserleri hiçbir tartışma yaratmamış. Sadece böyle fahiş fiyatlara yol açmış. Spekülasyonlara yol açmış. Siyahlık metalaşmış gibi hissediyorum. Siyahlık satılığa çıkmış resmen. Ama Jordan'cığım, Derek'cim, ananız babanız size vücudunuzla, göz alıcı fiziğinizle değil de aklınızla para kazanmanız gerektiğini öğretmedi mi? Benim için geliyorlar. Benim için geliyorlar, belliydi. Love it up here. The bedrooms are up here. The kids' rooms are up here. It's action-packed over here. Action-packed. Radcliffe Bailey. I love Radcliffe Bailey. Just something about this that's so, especially with the music notes behind it. I love how there's like the work inside the work, which is really awesome to see, and then these like gold panels, spray paint down there, and you see the texture of his paint. I just mixed media is out of gosh, control. so special. Love this one. Egzotik mi? Ha, egzotik. Sen o maskları da egzotik diye koydun zaten oraya. Tüm Afrika egzotik sana. Radcliffe Bailey tanınmış bir sanatçı. Annesi ve babası kölelikten kaçan ve özgürleşen Afrikalılardan. Çalışmalarına geleneksel Afrika heykellerini, aile fotoğraflarını, gemileri, tren raylarını dahil ediyor. Çok kişisel olan şeyler yapıyorum. Onların evrensel hale geldiğine inanıyorum diyor. Geçmişi ve şimdiyi karıştırmak aslında Alicia ve Swizz Beats'in de evlerinde yapmaya çalıştığı bir şey. Ancak Bailey'deki kişisellikten yoksun evlerindeki eserler. Bailey'nin eserlerindeki tarih katmanı ailesinden geliyor ya da bir arşiv araştırmasından geliyor. Sergileyeceği müzelerin sanat koleksiyonunu inceliyor. Koleksiyonda bulduğu Afrika heykellerinin fotoğraflarını ekliyor eserlerine. Alicia ve Swizz Beats'in evlerindeki sanat koleksiyonunda öyle bir dokunuş, tarihi bir dokunuş yok. Genelleyici, geçmişi Afrika'nın masklarından ibaret gören bir bakış açısı var. Bir de Alicia ve Swizz Beats'in Afrika kökenli objelerle, eserlerle bağı ne hiçbir fikrimiz yok. Onların da bir fikri yok bence. O yüzden hiçbirini açıklamıyorlar. Gordon Parks'tan, Radcliffe'den bahsediyorlar. Bayıldım buna, çok katmanlı bir eser diye. Önemsedikleri belli. Ama masklar süs diye duruyor. Kişisellik olmayınca da hiçbir duygusal etkisi olmuyor. Kendini beğenmişliğe dönüyor. Kendini beğenmişlik içeriyor. Bailey'nin eserlerinde müzeye olan sevgisi her zaman öne çıkıyor. Röportajlarında, eserlerinde caza yer veriyor. Cassandra, Miles Davis, Thelonious Monk'a olan hayranlığını dile getiriyor. Müzisyen bir çiftin evi için uygun bir sanatçı Bailey. Aslında Alicia ve kocası da geçmişin mirası olarak müziğe, blues'a yoğunlaşsaydı, modern caza yoğunlaşsaydı daha inandırıcı bulabilirdik. Daha samimi, daha kişisel olabilirdi. Blues kölelik sonrası dönemde icat edilmiş modern bir müzik türü. Amerikan kapitalizmi altında şekillendi. Düdüklerin, trenlerin, endüstriyel seslerin, göçün sesi duyulabiliyor. Tarihçi Robin Kelly'nin blues siyah işçi sınıfının hayatta kalma etiği dediğini hatırlıyorum. Tabii blues'dan, siyah işçi sınıfının herhangi bir şeyinden kocan nasıl para kazanacak? Blues'a yatırım yapmak yeni yetme siyah sanatçıların tabloları kadar para getirmeyebilir. Aha yine geliyorlar. Aha yine geliyorlar. SWAT ekipleri mi onlar? Even this amazing book on Alula, everything. I mean, this. Bir dakika. Habibi, one minute. Habibi. İkidir Suudi Arabistan'a dair kitaplar görüyoruz. Habibi, bu ne coşku. En görünür yerlere Suudi Arabistan'ı yerleştirmişler. Ud ve büyük bir fotoğraf kitabı var kütüphanede. Suudi Arabistan'a dair bir kitap ortada duruyordu alt katta. Suudi Arabistan'a bir hayranlıkları olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kültüre dair bir sanat eseri yok. Devasa bir fotoğraf kitabı ve ud var sadece. Görmediğimiz bir tesbih koleksiyonları mı var yatak odasında? Swizz Beatz Suudi Arabistan'da gümrükte za Habibi mi diyecek? Za. Bu Suudi Arabistan merakı nereden geliyor diye biraz araştırdım. Alicia Keys Woman to Woman, Kadın Kadına isimli bir girişimin başındaymış. 2022, 2023 ve 2024 yılında Suudi Arabistan'da etkinlikler gerçekleştirmiş. Woman to Woman
Haftanın etkinliği Suudi Arabistan'daki etkili kadın liderleri bir araya getiren konuşmalardan, konserlerden oluşuyormuş. Etkinlikler kocası Swiss Beats'in ajansı ve müzik şirketi tarafından destekleniyormuş. Tamamdır. Sanatta olduğu gibi burada da eli kolu durmamış, yatırım yapıp durmuş, fiyatı arttırıp durmuş. Para nerede? Bu adam orada. Sanatmış, Suudi Arabistan'mış, siyahi haklarıymış fark etmiyor. Hatta deve bile yarıştırmış Suudi Arabistan'da. Para nerede? Swiss Beats orada. Acaba Suudi Arabistan'da benim ne işim var diye hiç sormadılar mı? Ben kadınların kadın haklarının ne halde olduğunu biliyor muyum Suudi Arabistan'da? Neyden konuşacağım demedi mi hiç Alicia? Yani bu ne özgüven? Suudi Arabistan'da ayrıcalıklı kadınlarla Kadınlar Günü'nü kutlamak ne? Dalga geçer gibi. Kadınların hangi hakkını, hangi durumunu kutluyorsunuz Suudi Arabistan'da? Trying to tell you, that's that front row seat I got. I'm trying to tell you. There it is. Concert. That was good. Thanks. Aslında sevimli çift. Sevimli çift de işte. Soğudum. Soğudum yani. Soğudum. Çok soğudum.